dla Ciebie. W malinowym chruśniaku, przed ciekawych wzrokiem zapodziani po głowy, przez długie godziny zrywaliśmy przybyłe tej nocy maliny. Palce miałaś na oślep skrwawione ich soki. Bąk, złośnik, huczał basem, jakby straszył kwiaty. Rdzawe guzy na słońcu wygrzewał liść chory. Z łachmaniałych pajęczyn skrzyły się wisiory i szedł tyłem na grzbiecie jakiś żuk kosmaty. Duszno było od malin, któreś szepcząc rwała, a szept nasz tylko wówczas nacichał w ich woni, gdym wargami wygarniał z podanej mi dłoni owoce przepojone wonią Twego ciała. I stały się maliny narzędziem pieszczoty, tej pierwszej, tej zdziwionej, która w całym niebie nie zna innych upojeń oprócz samej siebie. I chce się wciąż powtarzać dla własnej dziwoty. I nie wiem, jak się stało, w którym oka mgnieniu, żeś dotknęła mi wargą spoconego czoła, porwałem twoje dłonie, oddałaś w skupieniu. A chruśniak malinowy trwał wciąż dookoła. Tyś jest jak dzień wiosenny z pogodą błękitną i majowe w swej duszy nosisz poematy. Radością zasadzone myśli w tobie kwitną, ruchliwe jak motyle i wonne jak kwiaty. Lubię wspominać twoje miłosne spojrzenia, zatulone w powiekach, jak stokrocie w trawie. I krągły śmiech, co z warg ci zęby wypłomienia białe, jak miąż jabłeczny w czerwonej oprawie. Kiedyś potem, jesienią bez ciebie żałosną, gdy smutek serce ścichłe napełni po brzegi, niech mi się przyśnią twoje w białych sukniach wiosno, pocałunki słoneczne, twe maleńkie piegi. Między nami nic nie było. Między nami nic nie było. Żadnych zwierzeń, wyznań żadnych. Nic nas z sobą nie łączyło. Prócz wiosennych marzeń zdradnych, prócz tych woni, barw i blasków unoszących się w przestrzeni, prócz szumiących śpiewem lasków i tej świeżej łąk zieleni, prócz tych kaskad i potoków zraszających każdy parów, prócz girlandy tęcz, obłoków, prócz natury słodkich czarów, prócz tych wspólnych jasnych zdrojów, z których serce zachwyt piło, prócz pierwiosnków i powojów, między nami nic nie było. Zmęczony burz szaleństwem jak statek pijany, już niczego nie pragnę, jeno wielkiej ciszy i kogoś, kto zrozumie mój żal nienazwany, kogoś, kto mą bezsłowną tęsknotę usłyszy, kogoś, kto jasną duszą życie mi przepoi
iżbym w spokoju Bożym wypoczął po męce. Kogoś, kto rozszalałe serce uspokoi, kładąc na moje oczy miłosierne ręce. Idę po szczęście swoje, po ciszę. Do kogo? Którędy? Ach, jak ślepiec, zwyczajnie przed siebie. Wiem, że zawsze trafię, którą pójdę drogą, bo wszystkie drogi moje prowadzą do ciebie.